Kita pagi-pagi ngonjlong bae dhewekan di Kerawang. Security bager banget noh ngebantuin orang mau nyebrang kali ya. Ngepas banget kita disambut sama pelangi. Kalau kata orang dulu mah itu di pelangi ada bidadari lagi pada main perosotan. Agian bidadari udah pada tua masih main perosotan bae. Orang mah kayak empok-empok tuh mau olahraga. Lu terburu-buru apa gimana, po? Itu sendal abang lu dipakai bae. Abang-abang takut kehabisan uduk kali ya, bawa motor kenceng banget. Kon bininya pegangan bari bebacaan moal salah gitu. Kalau ini mah aki-aki jongjon banget bari ngutik peda. Eh, dia nyautin lah, iyalah cik, orang bini gue mau masak saban pagi. Kuasi rute kemana itu? Ijo kagak, warna pink kagak. Emang kayak kudu bangun pagi tuh kayak tukang tambal ban tuh, rezeki udah pada nyamperin. Peribahasanya mentong ampe rezeki dipatok ayam. Abang-abang masing pagi udah belajar terbang noh. Mau ngalahin burung gereja apa burung walet, bang? Kagak lengkap rasanya kalau kita kagak absen kegantengan dulu. Kalau ditegesin emang kayak kagak ngebuang bisa sama si Afgan sih. Depan kita ada abang-abang ngonclong bae dewekan. Tadi mah kita tempo mukanya ya. Siapa tahu si Rahu lagi nyari si Anjeli. Kata gue mah lu pada terpesona ya, malangi cakep banget kayak boleh ngegambar. Orang Kerawang tahu kagak itu masjid apa namanya? Gua tegesin kok ada tukang pecel lele belum nutup sih jam segini. Lupa kali dia ya. Kalau yang ini mah tukang palakirnya romannya baru mendusin tuh. Lagi ngebaguk bae sih, masih lelungu ya bang ya. Dari gua bocah diajak ngayap naik truk sampai karang nih. Gua bingung banget itu bola ngapa nyangsrang di situ. Kalau ditegesin mah kayak bola bakal bocah pada main basket. Anak perempuan siapa ono bertiga-tiga lagi ngonclong bae. Moal salah lagi ini mah abang-abang pulang begawe lembur shift 3. Saking lemesnya bawa motor tangannya kayak pengen ngampleh bae. Tuh langsung megangin perut, lapar kali dia ya. Kalau kepapagan sama tukang uduk mah nebak dulu atuh bang. Entong meribet kayak gua. Gini kan banyak juga bocah di mari pada olahraga. Ini mah bocah bertiga-tiga tuh pada naik peda bari kongko ge. Mendingan begitu tapi daripada lu nonton tung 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 sahur bae. Kon gua ge ape apal segala ada yang namanya mochaccino garukino.